Taiwanese fanboys present in SB19's event, plus more videos of SB19 and Taiwan 18 interaction. Taiwanese and Pinoy 18 are such sweethearts. Pero hindi lang ito mga fangirls kundi maging ang mga fanboys na nag-abang din talaga sa SB19 para ipakita ang kanilang suporta. More SB19 and Taiwanese fans interactions. Very listen for you. Oh, thank you. It's cool. 谢谢你很酷。你很酷。你很酷。我很酷。对，你超酷的。谢谢。谢谢。 Guys, dito kami. Hi, set. Bias review. Bias. Bias Ken, everyone. Bias. Ken. Oh my God, Ken din ako. Bias. Dusty. Bias review. Ken. Bias. Oh, Ken. yung jowa mo. Ito Josh to. Bias. Ate. Mahalima. Josh. Sample nga dyan, sample. Ayaw.